Karbi Monsam Lamdon Kachetok close number 2.3 Aputak JCCPA Atum Patir Piponsi Ratari Asong Lapen Hampang Song Do Anatum R6 Jit Pen Mei Kepapon Sarupothar Senso Bay Ahavar Vaisong Polling Left Wing ASDC Sub Branch Keseng Paname Kang Nipon Irrigation Department atum kachelang kavedada chok Dehori Kudam Singnar Arong Araratum Kisung Kachetong Nan Nele Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeta Birta Norangton Penajita Karbi Monsam Lamdon Kachetok close number 2.3 Aputak Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy Atum Patir Piponsi Hampang Asong Do An Lapen Ratari Asong Do Anatum Chingrum Pet Pen Arsik Jit Pen Mei Kepapon Pini Arkoni Pai Inkoira Pli Urmi Arni Dipu Arong Sopi Dipu Club along Karbi Monsam Lamdon Kachetok close number 2.3 Aputak Arsik Jit Pen Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy Mateti Hek Pen JCCP Atum Patir Piponsi Ratari Asong Lapen Hampang Asong Ke Do Anatum Pen Mei Keparapon Pini Kang Nipon Arsik Jit Ame Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy Mateti Hek Pen JCCPA Convener Soy Sing Rongpi Khorsing Terang Chandrakanta Terang Atum Pensi Mei Charipondo Pini Kang Nipon Arsik Jit Ame Along Ratari Asong Pen Kachetong Dun Lake Congress JLP ASDC HSDC CPIML NPP APHLC Lapen Hampang Asong Pen Kachetong Dun Karbi Cultural Society, Karbi Locharli Asong, KSYC, KAI, YA Asong Atum Chetongdun. Karbi Monsam Lamdon Kachetok Karbi Risim Kang Tangke Ot Song Trok Asong Lapen Government of India Government of Assam Atum Pen Kachetok Pon Karbi Monsam Lamdon Kachetok Pon along close number 2.3 Paprai Nangji Put Rat Kachesong Kang Tur Ponji Aphan Pini Labang So Ame along Chedon Sarpen Cheparai Pondo Lapen labang so putak prabjin pen pin pura lo sitame pajir ponji aphan pini bang so ame along cheparai pondo JCCPA pen si phalo lapen major political party non-political party social organization kado wepen upino bang thong kep rahini lada kachetong do Major political parties के कांग्रेस दोलो NPP दोलो APHLC दोलो CPIML दोलो HSDC दोलो लासन सी LDP ता दोलो AGP दोलो लासोपेन non political party yang kong KCS दोलो लामे दमे पेन केलांग लितुम Alu nang cetok tunjir sidarang kilo dun lo. Lasopen KSYC dolo, Kaya dolo, AGP, KYA or AGP ke mo political party lo, KSA dolo, Simeon atumda dolo. Lason si APSLC mo puet lo, lahui kado we organization kado we nil tom ladak organization representative sa hisab bange bangkong ke prahini ladak cetong lo. Ladak Karbi rong asaramai tum benda nang cetong lo. Penalang litum sita mea medhang alam he dak nang kebek lang dolo Karbi Anglong Women Justice Forum dolo KNC kado we bangela kanili tum along si part of la JCCPA lo la sila dak nili tum kaching wai bangke lalo ha emo kong do la penke constituency ka create aja kong tado ke thak aja kong tado la penke kenang sot naya bangke la ke qualification of voters hala so komarsi vote choklongi me hala so ar puthak ar rules aron ka pinchong aja kong tado la pen komarsi thurlongi me hala bangso ar rules ka pinchong a puthak tado la bangso ang par sita me 2017 malom pen ala 24 plus organization atum kache song pen la pen case ki pi pen la bangso teng pen high court sita me council aphan
nang methang a rules che salam noi che pinchong noi pugi putang ka do la pen ke lel tum langam thulo la seat ka pe kam la pen ke la so seat ke do anang bong pen ajhak ke reserve ajhak ke open puki bi la bang so lam bang ke council approval hang hepin council phan arju je pin pensi la bang ke hala so MOS along thapon thot la pen ke ake thenna lam bang ke kopila major stakeholder pulutel da Karbi anglong ar lokido Karbi rengma dimasa pen jenglok inglong aso akhe tu phan ana bangke labang so MOS ka che tok a prang ke pungla da ko pipi ko son dui ma labang so a consult arju pon pepin si lasi thapthor lasi pini ladak ne litum ka che tong an representative sa tum political party social organization atum an sitame सिंगुरा पे राय नॉन मोर बीजेपी फन को संसे का प्रोटेस्ट नहीं पुलंते हाला हेलो लुना तो तुवा असन लात नॉन काउंसिल इलेक्शन को संसे पेरेंटेड पुलंते आंथेक हेलो पोजेला 2.3 फुट हाटा कार्बी आंगलों रात तुम ऑल जहां पॉलिटिकल तुमके इसीवेट दोसी नॉन पंके लासो 2.3 फुट हाट लासो एग्रीमेंट फुट हाट साइन फुट हाट सिक्रो जुंदे पो थेक दा असिल तुम नॉन political ta kosonsi election council election aputha seat sharing betame jat pendame kosonsi ke dui mal so bange bori pon bom si ilhin west Karbi congress committee hin ke bori pom sita congress do NPP do SDC do CPIML do HSDC do CGP do ni tum LDP do ang parke KSYC do, KSA do, KCS do, KMCA do, lapen kapag isini asong kapulutan na. Sir la close 2.3 kapag pride day pan PPI steps day pan nang lito machingway ateng de. La pininon ka chingway bom lang. Kumpi claim si May ma, mo nilisay so napitikang mga lapuhen no, mass campaign pinunay. Mass campaign pinunay merat pan kang pur pon bakye pan. Siap peduna po la sono pude along tinta la so alam ti lutin da so alam ni prai lo punote jo ko sarkar no nang claim pi udi to claim nang ko ipan si mas campaign peduna ko bang si dili bangke sa ison piteka Karbi anglong siloni jan pen Govin Tiso report Biswanath Karbi live tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Lakhain koi rahini Sarupathar constituency angkang senso bay ahawar Waisong polling left wing ASDC sub branch kesing ame parapon Pini arkoni phai engkoi rapli urmi arni ASDC sub branch kesing ame along me charipon bin trong pi lapen me alam thepi ke jaipon horen ingling ahin pensi me alam thepi jaipon lo Pini bangso me along alohia man pen kache tong dun lake Joyson lekhe Sarupathar CC asaipu Mohen Timung Mohan Singh Inti Bobby Teron P KNCA Saipi Moina Terang P KNCA Saipi Lapen Kajor Kiling P KNCA Saipi atum pen chetong dun Pini Sarupathar angkang senso be Waisong polling left wing ASDC asong sub branch aro kesing ponalong texer arara tumpen arpu dengponlo Meipu bin rongpi dun meipu bijoy timung kong chun bang ramson rongpi rap kong chun bang singnot tokbi dihin rimbang kangbura be lapen peng chun bang riso rong hanga tumpen ASDC aro sub branch keseng ponalong arpu dengponlo ASDC ratari asong aprang ason Jakong kapachiwang thuji aphan habar arara tumpen arsik jit pen chethan cheparepon ningkan pharokre sirkepran nerkep kepra throk ningkan pen autonomous state demand committee asong pen pachisong bom pen ASDC asong akeman play angko Congress ai la pen BJP atum pen ASDC asong nang pridun phon pen hemprek ke hang asong aphan achithe pawang onedetlo lasin non ASDC ratari asong kapareng ponji aphan anutin arat alongsi arpudolo non ke bangji MSC kilik aporahut ASDC lapen all party hills leaders conference asong pen kengka mesi pensi arjabdun popusi pherangke kahumri dun ahut lamthe ribdun long ASDC sub branch sing da Waisong polling asi bin
rong pi akai ben si alang li phang si mai por deng pom lo alang li tang pring pen klem dam pon pu pu si alang li phan ning thilo asini tumta alang li tum nang sabran seng nang seng selang na si seng ra ansu si regional party chipang tang pon nang si alang li hin pen nang pha pon sini tumta dak nang chitong nun pon alang li phan churu tik lo ansu si ra tum regional party pang tang ye phan alang li kam klem dam pon pu si ning thi pa lo nasi non nilitum la suruh patharin cas baporam terang alang lita anso si rat nang kacitu dun porang li panta alang lita anso sa ardi nang pin pop si ning thiluk lapian gala ESDC lapian EPSRC la ke mana cibahak helum ESCC lapen EPSRC ke latum ke cibhak helo latum ke youth lapen lapu ESCC hin menta kiasi kadok bitum ta cingrum pet men latum talks dulu lapen non tour program kadok bis tami latum dam rapet do rapet latum non kipang je election mang latum misunderstanding bangke avelu Karbi Anglong Sarupathar pen Jotno Singh Bay report Biswanath Karbi Live. Tang te pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta. Irrigation Department atum ka chelang ka vedata chok repairing a phan non puta thek pon long ne de. Apar de huri kudam singnar arong arada phan thangnat ke mia phan irrigation I scheme a department pen ka chelang ke pankre ajok de huri kudam singnar arong arada tum ka siksa ka sonsi dolan Lakhain koira thok duar baguri MSC constituency Deithor police station ke pardo apar Deithor kudam singnar arong arada phan congress kachari bom ahut pen non an ningkan kre phok kre thok an chok pontanglo bonsita pini arni anta Bharatiya Janata Party asong pen mate Karbi Anglong Autonomous Council atum kachelang dun ka vedat aputhak irrigation scheme mate irrigation department atum kachelang dun ka pangkre ajok thangnat kemia barsai kelong ponji aphan non puta apar de hori kudam singnar arong arada phan sai chotiki choklem bom arada tuma phan mesen awar sai aphan sitame non puta thek pon long nelang pusi hadda kedo ahawar arada tum pen chethan pon Barla apor hut pulote hidi hai ka chobai I aphananta langlong pon peret ason sido pusi hadda kedo araratum ka siksak chetong nang pusi pherang ke aphan nang jithandon lapen irrigation department pen repairing aphan thang awar sai awe mapusi department lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan haddak araratum karchu parpon lapen duar bagori constituency MSC Richard Togbi Forest Board Development Chairman Karbi Anglong Autonomous Council aphan Prabjin pen nang chihumri asonte meparji pusi haddak kedo ahawar apar de hori Dam singnar arong arara tumpen jasamet kachoningri parupon Karbi Anglong de hori pen almost ingti report Biswanath Karbi Live Tane pini prime time abirtan laan pensi kangton eklo kado we phanta kurwang thula pen domi thakne